TTADC hapangni sakthar mungbai tabo kereng jagao khoteng bagmani saung botang songsajagi tongo abono roksaoino tini Sipaipara bisini loaji mungbai khoteng bagmani panda songsajakha sangrong salo Sipaipara ni panchayat holnogo songsajago salni khoteng bagmani pandao amchaini jotoi khorok brei rachini bukugno rigine kangsa kagnani khoteng bagjakha bisini kaibri ward ni bukuk sungno o khoteng rajakha bowagrani yakpaini mari hnai Pandao thangi manjagi kha TTADC ni lukusamung bedek ni samungsari phang adong Runel Deborma tongkha lefunga YTF ni president Dipok Deborma Nelson Deborma tai Himu Deborma no khobui district president TWF Sagorika Deborma tai Jorna Deborma songrok no khobui tongkha BC chairman Sukhini Deborma tai juda adong tai adong jukhro khoteng manai o salo Sipaipara bisini gobangma bukhukni mokhangono monimani nukjakha bobagrani yakpai manai Namai sini di Jarawa media takut, nampai tam hingga sentini ojaga sipai bisu ek number, 2 number, 3 number, 4 number jarate seng ojaga seng bagjakha tai orang phaiso pakai sini em sarso pakai sarno blakin hambai sini orang TW president Sagorika Deborma go district president tai ang Jadi orang pamutia tai ko Mohanpur ningai samukai tongo TWF ni tai sini chairman sini Deborma tai orang je phai sokonya sini wares lok dorno boblak na pakai hambai tai tini blai kasang khlainyo sini khoksa bo ongkha buskango bahai sing samurok khailainyai tai buskang sini soba bahai ke sakse sungai abrok sing buri ro bebang khoksa blakya thancha kai tonglainyo bare buskango de sini takuk David Murasing botabuk agartalan sini Delhi himung tongo botabuk sokya Dharmanagar motamoti ganawo engkai abon bagai sengburi robo aba hakena khat khonja sengbo nakai uklogo bosa kheboi sengbo songramo khonai aba hakena sengbo tabuko mane bakha kwar khlainyo sengbo sam khalai tongo sengbo सहযোগিতা खानाय sengbo thanai seng khana rogo thanai ni wan sugi tongo besin buri rogo bebak no khat khonjakno kosabo seng yogdan thanai engkai seng buri rogo asuk tongya seng bumangai seng tam khalaiman seng tebo kora aba hai buskango bo hai khlaiye o chabana success thaiman seng buri rogo o khanai asugi tongya total kojon no khatang reja khatiri 412 jono sengbat khatiri Hambai jotono tini jenis Sipaipara village bobagrani tuifangbai MDC EM hoja jeng tini khoteng baglaijak koita wat to bagja khatai kojon no khoteng saita wat to baglaijak kha 412 jon 500 gram khlaiye saita wat to baglaijak khata tini je panda phaisap sa manda phaja tini chin panda phai manja phagya chini ADC ni EM Runel Deborma kita sini district ni TWF ni Sagorika Deborma kita tinong Bamutiap Mohanpur Block Khobui Jorna Deborma TWF ni Presiden kita sini ojaga ni Okararok Nondolal Deborma Rana Deborma kita sini Sipaipara bisini member of Himu Biswajit Rina Borjotono Hai Manja Phagika Opandao Seng kini ko kini buskango te bokok sabja khaja kini habo bogarani tuifangbai jeng jotono thancha kai tonganya bagai obono jotono no lukurungno khobobo